Díomh agus bhar Fáilte isteach chuig What the Foclóir, podchraoladh thugann ardán donna saineolaithe is síhíní is suntasaí dá bhfuil mu ann. Is mis Ciara Ní É. Thosaigh mé an trá YouTube What the Foclóir hir sa bhliain 2017 agus é mar aim agam cabhrú le foghlaimeoirí eile an teanga a cheadú. Leis an podchraoladh seo bhhailm cabhrú le daoine a bhfuil Gaeilge acu agus mín le barr feabhais a chur uirthi. Agus nar bhíonlinn fad é sin. Gach seachtain bhíon sí sa chathaoir os mo chóir an seo i stúdio radio na Lifa. Cuirm se na crua cheistena onas gur féidir libh se a éistóirí maithe, snas a chur ar bhór good Gaeilge. Ba bhíon le mo bhuachas a gáil le first na Gaeilge agus An Foclóir Nua Béarla-Gaeilge as uiriocht dhéanamh ar an podchraoladh seo. Táim se ar tinal sus scéal na saineolaithe seo a chlostal agus tám cinnte go raibh sé chun bhór leasa freisin. Is an tí atá a go maniu ná Cormac Breathnach. Tá fáilte is fitheróid chuig What the Foclóir a Cormac. Gur míle agat Ciara. So, céú Cormac, is tusa an banistóir ar Tionscadail Foclóireachta na Gaeilge. Is as catharlach dit, drasal tú ar chlás na hoscoile bailíocha clia. Inis dom go dtír cad a bhíonn ar siúla got an seo, tú gobarn seo le 10 líon nuas. Tá, well, bhíon tám mar chuid den chur is máisteach Greek in UCD agus mar chuid sin bégan dom suchraánaí dhéanamh agus bhíon tám sort nar airglam fágant ina dhéag dhéanamh suchraánaí leis an gúm agus hála raibh sort ról ar fáil leis an Foclóir ag an am agus tá an sa hin hosníos amach i gobar sort mar riarthóir agus mar agarthóir sort mar agarthóir seoisireach agus d'airglam sort dulraig agus roint agarthóireachta dhéanamh ag leibhéil níos sínseirí agus le coppla bliana nuas táim ag obair mar bhainisteoir Tionscadail ar na Tionscadail Foclóireachta ar fad atá ag an Fhoras. Agus tá idir bís fé láthair mar díreach caiici seo hin chur mar tús le Tionscadail Nua Foclóireachta, Tionscadail ina gcuirfar Foclóir Nua Éonteangach Gaeilge agus Foclóir Nua Béarla i gcrích sna 5 bliana amach roinn. Mar sin tá ceathrar agarthirí lánaimsire ceapathe goin agus tá riarthóir nua ceapathe goin. Mar sin tá furin bhrá goin daoine úntacha, daoine cliste, airmiúla agus tá bóthar fada casta dúlánach roin ina méid sort bóthar sort nársúlach go fáil in ire mar ní hán de ochlór éonteangach, de bhór ochlór éonteangach Gaeilge, tá Foclóir beagán ar nó ach tá gceiste goine mór ochlór atá ar cóhvéid leis an Foclóir Chlóite a dail siar mar coppla bliana hin, tá sé gceiste goine Foclóir chomór leis sin. Tá tartain. Beag sé ar líne mar sin ní bheith an tart có donna céine, ní bheith ar ghoine 3 ochlór mhóra iompar timpeall sa bhála ach so sin an sort an plán i láthair na huiras na 5 bliana amach roinn an dá ochlóir sin a ailsiú sort of deanta a chéile ar líne mar sin. Le cúnamh dé fé dhearan na bliana fé seacht beag rucht na Foclóireachta i bhad níos fearr ná mar tánis agus beag fáil ag an bobbal ar gá ochlóir nua. Agus ní bheith ceachtar go fáilte i leabhair. Ní bheith na 5 bliana amach roinn ar rénos. Tá sé gceiste goin túsáid a thuirt den siamh in ar ír agus den bhailsiú digateach agus sort an luachas mó bhain lena le héad sin ná gur féidir a bhfuil réig a chur ar líne nuair bhíonn sé réig mar sin is féidir linn agus an rud tá gceiste goin ná sort coppla nua honrúí ana bhar bhain incrementach más míon leat mar sin fáil seomid roint ar líne i gceann 3 bliana, roint eile i gceann 4 bliana agus roint eile i gceann 5 bliana ach más leabhar atá gceist caithfidh an tomaláin a bheith réig féin lá go bhhail siad a ré. Agus chumála sin i gás leabhar dá luaithe sa bhrútar an cnapa printála tá sé as dáta. Agus ní féidir on leasú dhéanamh. Rud sorta tá dar géasa ó chuirmar an Concise English Irish Dictionary i gló mar bíon míid go léir sorta léamh tríd agus rá déiteach sin a bheith níos fearr nó déiteach sin a bheith níos fearr. Na hunrála go féin. Sinné go dtíreach, ní féidir é leagan si san éair ar líad leis an siomh bíon an an seach agus feabhasa chur ar i réhannáma sin. So ar líne a bhain a bheith sé le fáilsiú ar dúis ar rénos. Tá sé anspéisiúil agus tá is mína bhanis le gur bhrálam leir leat faoi sin ar fád a caiimid tuachtaigh na ceisina ach ar dúis bhfuilm díreach beidir go luútha
dúirtú go bhfuil cuid mhór ibre I gceist leis ach ní higann daoine céim bhéid ibre bhíonn sa gceist leis agus dar nó bhí mise ag obair leat san oclúir becordmééis sin ará so chonig mé agus mé san ifig na céimena ar fád a bhíonn sa tastáil chunas na focail a bhú agus an churpas a chorthú. Beidir go dtreacha mar arás hiige sin ach I gás an Foclóir Nua Béarla-Gaeilge agus Gaeilge Béarla cé acu a bheits a teachtamach ar dúis nó muil sibh gobar arthú ar an céine. Well, is dóilinn gur rudééis seo náir dénach riamh hena ach tá sé gceiste gon an dá ochlóir a ailsiú agus a chur an agar agus a ailsiú I deanta chéile mar sin aber da bhaid hása mar agarthóir an iontrail le haig peann. An chéadú de bheith le déanamh got ná an sanmhíú a scríomh nó cheappa nó aistrú nó péad a bheith le déanamh got mar sin is tócha uirlis lena scríomhtar a míon dúchan nó rud éige mar sin agus an darnar a bheith le déanamh got ná an taistruúchan béarla a chur fáil sin pen. Mar sin beag an dá ochlóir le chéile sa bhonachar sunraí céine agus le dríocht ríomhálaíochta an san a chur for ceann a bhain nó an ceann eile sort os cór an úsáidóra ar an siomh ar deire mar sin fáil seo for an dá ceann le chéile agus sin an plán fé láthair ach is fada an bóthar nabí an casa ann agus cabhais ach go dúirmí túsáite ceann a bhain thar an gceann eile beidir gceann má hagan deacreachtaí chun cín ach an plán a láthair na huiir ná dá ceann ailsiú I deanta chéile agus tá roinnt an trálacha siimplíí chu an agar ag an buinte seo agus tá gairí go mála sin gurthaige sin mar sin aber I gás tiúntar a catalytic converter tá sin bra siimplíí bagóile duine an déobh amach ar iontrail chasta é sin is sort focail chasta agus tá sé technúil ach tá riir sin na cín is fosa ar fadarfad na cín is deacra ná ré agus léim agus teig agus bí Tuiscúil nuir sin le déanamh agus le chur an agar agus nuir san úsáidí agsúla agus cíle agsúla mar sin I gás tiúntar a catalíoch agus tá roinnt iontraalacha mar sin chur an agar hena féin a gcuin agus tá gairí go mála sin gurthaige sort an dé churthaige sin ina gurfar an dá ochlóir I gríoch ag an am céine. Ach ní bhair na hagarthirí na sanmhínathe a scríomh mai an bhfuil si bh gobar le bunachar eile. Tá cóin tú sort sínathe goin le cólacht eile Foclóireachta ina mé den ná roinnt na sanmhíúcháine tá agus san aistrú mar sin an sort an deacreacht ná aber den dhéonhás a sanmhíú le elephant agus den dhéonhing se ceann le león. Bheith na sanmhíúcháin aní a friúil lena chéile agus tá go bunasach tá fion sin follingthe ag agriochtaí agus ag cólachtaí móra eile hena féin agus níormhálíine an fion sin olingt chomá mar sin tá sort an rialtacht agus an leanúnachas san cintethe ag na cólachtaí móra hena féin agus bhartaí amarna I gás roinnt sanmhíúcháin cinnte gur a bhar jab aistrucháin inmh ná jab sanmhíúcháin inmh agus go mbeidh sin níos éfachtaí dar nó ag beag golóir ontrálacha nach mé mit ná aistrú céalaí arachtas slitter rudí mar sin nach míon le fáis na Foclóirí móra beag siad san le sanmhíú nó le ceappa ó bhain ach tríd is tríd na cín himplaí ar éos is jab aistrucháin a bheith ann seachas jab commodóireachta. Agus bíon polítíocht a gceist leis freisin sna sanmhíúcháin sna seanna Foclóirí is mí orga raibh cinál cineachas nó fuabán nó dgan sna sanmhíúcháin chéine. Tá sin cinnte agus fiú ní bhhain gas sanmhíúcháin ach fiú na Foclóirí Béarla-Gaeilge an Foclóir tá sé spéisiúil mas míle daine inis beidir nar chódóibh an podchraoladh agantanis ach tar éis dóibh éisteach leis an podchraoladh. Féchaigí ar an iontrail in de bháildrethe le haig dúir an litir agus féach ar an iontrail chéine sa Foclóir Nua Béarla-Gaeilge an is mas bún mo chuoine an tríú habert atá Foclóir de bháildrethe ná a woman is too interested in clothes. Sin Foclóir a fáiltíocht ar nó in néide chuig an né ach is dóilm ghfuil couple aber tamplach sa Foclóir Nua san Foclóir.ie agus ceap man tríú ná an ceathrú ceann ná she's a painter. Agus agus níor hála sin déon gó í hégur sin sais an den nós mar hampla agus níor hála sin déon gó just hála greibh abertí samplacha á gur ag an agarthóir leis an iontrail sa Foclóir Nua agus ceann na habertí a chuirgus teach ná she's a painter le húsáid an ocail a chur anúil ach tá sé spéisiúil nar a chuirtar a gomparáid é le de bháildrethe fáiltíoach in néide chuig an é.
Tá ceapan gur ort cathal ar bhí mé go brenn seo cathal conhrí gur raibh si bh déanamhíochta go mbeidh cothirmíocht dana déobh inscinní sa bhoclóir freisin. Cinnte bhí sin mar chuid den drár stíle agus tá sin mar chuid den drár stíle rathe chomá go mbeidh agarthirí ar an ardal ar an cothirmíocht ní bhain idir inscinní ach cothirmíocht tríd is tríd agus nach níonhí lechel ar grúpa nó ar ghuine ar le sa bhoclóir agus tá sin is tócha ceandanna jabanna bhíon le déanamh ag agarthóir ná é sin a chinnú agus bíon copplarad le tuairt san áirimh mar aber den agarthóir is féin agarthóir tá sé an tanga a léirú mar tá sé a labhairt comma ach a chinnú nach níontar lechel nó nach múltar cos ar ghuine tá híos mar sin bíon sin dúlánach agus bíon glór pléis an ifig agus i grinethe agarthireachta maidir lena le héad agus ach is cinnte gúil sé sin ar ceandanna sort na codanna spéisiúla de céird an agarthóir chuma. Well, tá mis trééis léirú ceafam mar hena féin bhfuil an éiri sin rudí le bheith in agna got agus tú ag smína bhéir chunas folklóir chorthú mar tá idir caiintle chuig nó méid teag ar ag an hena féin agus hasgrah na ceistena seo chuirt ach tá sé an spéisiúil go deo agus tar nóí is tríd an folklóir a bhín tíine a fálam na teanga agus tá sé an táhachtach so fartú héin a bhín ag smíanamh ar ocail chuile lá an rán mar tá got an sin agus tá mé bhís go maiid tú an seo leis na ceistena seo a ragart dom agus an céad ceistetá gom dit ná Cadé an untráil nó na huntrálacha is fearr leat in An Foclóir Nua Béarla-Gaeilge. Dhéanas caiime admhail gur dhéanas roiin camaléireachta agus mé smaoine bhar an gceiste agus go dtíon mudachar sonraí agus cuairdaíos gach frása agus gach chur cainte agus gach na deas a bhí sa bhoclóir le dul tríthú. Tá severas úntaach sa bhoclóir go háirithe measc na bhrásaí agus na chur cainte agus bhfuilhing do ghuinar bed dul isteach a póirseáil tríd na frásaí sin agus is féidir sin íon tríd an gcordach casta ar an siomh dúirt na frásaí aránú. Agus féidir a theoranú más míle duine féchant ar réimséir let an saoil cuasaí álaíochta nó cuasaí staire na téirmí go léir bhaine leis an réimse sin is féidir sin íanamh is féidir na focail gáirsúla go léir scaga agus féidir sin íanamh tríd an gcordach casta is féidir éonar atá sort clibáilte mar gáirsúil is féidir fechant ar go léir an éonáid a bhain. Bair taspóint an conversation Déanaí de rang beag tagas cin níag féidir. Is dó ach ní léon antráil sort ar le sort gur brealamí ach tá sort barr lethegum is cuilam an chéad antráil riamh a tháinig féim a lámh mar agarthóir anna hóisireach. Is cuilam an saoire gur thosní is tugach sort baisc ceannachail dom agus iarchorm iirecht éigean dhéanamh de chur an agar agus an céad antráil a bhí sa bhaisc sin ná symptomless agus bhí sé sort ar bíslam héin sort tugach baisc antrálacha dom agus is sort seo léirú is dócha ar an méad a bhíon le déanamh ag an agarthóir folklóireachta chuir is héin an bhaisc an agar is sort antráil ó Béarla-Gaeilge a bahé so gan chorthaí, gan symptóim, gan airí ná na heistriúcháin Gaeilge sin agus an san bhartaíos gur jasan rud beidir aber thamplach a chuir isteach chun ceann de na heistriúcháin sin a léirú a ggóthaíochs agus chuirs aber thamplach she contracted a symptomless disease isteach chun symptomless a léirú agus tholadh si galar gan chorthaí nó rud éigean agus cuilam ag an am bhí banúntaachas Conamara mar in ine in a hagarthóir ag an am agus bhí just duine den scá agus an Gaeilge is fear sa tír. Tá níos mód Scríbann sé de tuairis.caí tá dearn ghfuil níos mó Gaeilge darúta ag an maire ná mar a bheith a gomsa go deo ach is cuiinem gur chuiris an bhaisc sin féna braid agus an mulla bhí eice dom ná an aber thamplach sin she contracted a symptomless disease gur an mulla bhí eice bhfuil tá sin róada in ar ire agus níl tú a léirú Tá neommarcha timpeall ar an gríocail agat agus an mulla bhí eice ná dúirt a symptomless disease a chur isteach mar is ábhar sort she contracted ba chóirgambeidh sin féin vocal contract agus níl éon gnó aige sin féin antráil symptomless mar sin is sort ceacht anna luach for dúirt sa chéad antráil riamh nar dennis deú there ach sort sin is tócha go dogann sin léargas ar an gcinál ibre
a bheith le déanamh agus an cinál rudde becóir bheith in aigene agarthóra agus iad in món agarthóireachta is na hantrálacha. Like stoirtú leat féin do bhlam fannacht an seo is bra. Ítach agus éon model le rá go faoin Foclóir Nua Béarla-Gaeilge. Ní dóile mé. Ítach. So céad ceistile ná cad iad na botúin is cotíonnta a chluisean tú, botúin chainte. Níos go bhfuil seo ró chotíonnta ach agus a chuann sé teacharm agus neadidir an botún é fiú agus darnáid ní lia duine ná tuairim fé chuirsaí ghramadaí sa Gaeilge ach ní málam héin go pásanta nuair úsáidtear an gnáláithreach i bhógraí nó i bresráte sin ó leagan agus an sampla aber tá seo anna chotíonnta sa bhéarla Ciara Ní É announces new podcast. Ach nuair aistrítar sin go Gaeilge is minic a deirtheach duine fógraíonn Ciara Ní É podchraoladh nua agus dá jaas thu a chéire ní dóilm go mé fógart podchraoltaí Gach le lá ar Gach seachtain. Dis goin goléir go tána bha agus go tána go níomhach sin ceann sorta a bhí na dóna geirbe gom agus gur bharlumsa aber podchraoladh nua fógartha ag Ciara Ní É nó le héad sin. Is problem é seo mar agrain gas seo tá sé cóhhaoin talta sin tá seo furfah Cormac. So podchraoladh gáín th fór beidir. Níl se seo go dtír an cúis go an podchraoladh seo dhéanamh go agus fógartha go. Agus éonar deile nó an darlíonn sé go minic I gás éonar deile úsátar an gná láthreach. Go háirithe gas sort ceanlínta nuachta agus fógraíonn an tara airgid do X. Agus bhrealinn a ríist go bhógrách Gach lá an ó Gach seachtain ach dar is ex airgid fógartha ag an aire. Sin rud a barlam hénig ach mar derm seansnach botúnéis sin in éair agus gnéirc an chéad eile bheith sa chathir seo gur náfuil éon cholaáil sin. Tá sé sin ann mar dar nó heomméid na ceistena seo timppla hiag na híana ar fad ar Fáilte focail agus uirnta tágan na freigraí trasna ar chéile. Agus is bralam sin mar dúirtú ní bhíon ní liad in an átórim leis na ceistena seo ach anna chuid an buineann siad le cínlínta nó leis an nuacht mar bíon daine tuairteach an airtar go bhfuil daine amuigh sin úsátar sin go minic san is scéalta nuachta le go bhfuil daine amuigh sin agus dar nó astracáin ar an méile. There are people out there a chredan XYZ ach ní gá é sin ará an inghilge. Sin spéisiúil sin ceann ar rilumm. Agus cá ceapan tú faoi. Nílim contour mthirtir. Bhfuil tú nóidir céir an ceist. Ok, agus cadíad na botún is mó a chur an séir tú? Focail bháin. Dúisláán. Dúisláán. Ní is go cada sa dánig sé tá sé anna chotíonnta scuoinm roinnt amach chahabh a tagas in UCD agus dringur sort chuige idir dúchláán agus dúisláán a bhí ag daine ag miléin. Níos go cada sa dánig sé mar ní seanstúr gur sort leabhair béarla ar an bhocail díú fada SH eile fada N gur dus is tócha sa bhéarla ach is gulinn sin ar machlós ach dar ire ní chuirn botúin astam dar ire tá déanaan daine a níhil agus má fíon botúin ann bé aá agus tá sin go bra ach seachas dúisláán. Tá rud éigen fé leis an SH mar dúirtú ceapan go léon daine mar is minic míon daine rá siúil mé bháile seachas hiúil agus bheith an chuid eile aimim se caite acu ach tá rud cinint ann leis an SH. Beidir é tá sé spéisiúil ach ní hiige mé ach séomhethe go leis bhrálam nach meach sé an. Tá mis éis rud ag an hafa fé seo ceapan go bhfuil sé nó súlaháin trééis rud ag an hafa fé seo just a rá níhé sin an focail a chuirde agus fóstá sé an go chutínta. Saoigh ní raibh mar an sé airú saoigh. Ceap mé gur an cúg sin na gom. Ok, agus cádaí na codanna is dacrad an Gaeilge don agallamh dar leat. Well is tócha gur gádam leabhar fum héin agus fé haí héin mar agallamh agus is dóilm domsa níor bhéon aibbe gom riamh leis an ghramadaach cheappas sort gur im aigen héin ar as bhí an ghramadaach ar nás na matematica nó dégant bhí rialacha ann agus bhí sé tá chuig go rialta go chumá rud a chaíonn ach na fuimene héin
beheacra agus time tá fósa fálam lom finne na fuimene. Is tócha den gainteir éontangach béarla nafuil éon choramachacha uimene eile I djangacha eile. Hosní is héin sort dalamíos gailge an monscoil scoil náisiúnta bhéarla agus is sa bhanscoil dar ire hosníos fálam na gaige geart agus is tócha vís tan béarla timppla ar an goléir tá béarla go mé go bailile béarla le a cháirde goléir béarla leis an bhharin caide mar sin is tócha gur sin an dúláán befód am hénig ná an sort na fuimene statanga a chlóga agus a thragus teachúm féin. Bíonn sé sin andachar agus fós bhí tá ar ghailscoil don Ghailchláiste agus an meastú ar ceirigh sé sin leat nó bhhaart mar orintanta bhíon spéisiúil mar agus is tócha jochaid go dtí seo níos déanaí anna chuid duine bhí go leir le hí na múntóirí arás ar fad ní go háirthe na múntóirí gailge bhí gin bhí ban bhain as cilchuinnig agus bhí na fuimene go húntaach ché agus chairigh sin go mór ach le cumráidethe sa rang agus eile tá de fad leirlen na chéile sa gailge chéine dar ire agus tá de peoch suas sort fuimene chéile ónna chéile chomá mar sin tá sin dúlánach agus ní bhain sa gaige ach bhí sé dúlánach sa Frankis chomá bhí dalamíos Frankis ar meánscoil agus is Laureus Frankis le blas bear le chearla agus mé ar meánscoil. Tú tá mar sin sin an dúlán agus díreachnar sochanar chus go dtí an ollscoil sort a lías isteach ar sin níos mó sort sa bheanscoil heasta goim sort irid focail agus irid gailge a thraach cúm héin agus a béidirlam ach is sort dathríos ar meánscoil ar an ollscoil an son bhí sort tuiscint níos daine go mar na fuimene isteacha. Ní chuirtar béim ar sin nechar. Bhí mis Creekna ar an ollscoil agus ní mála mé seo rá, mar bhí rangan na éigen na gcuin a bhain le leirt na gailge ach caihí ná raibh siad anna tholéir mar is cuiine a bheith ag tafad dáin agus dúirt mé fear is maná agus stop an tinaltar fuma mé nó go bhéh duine an stúrthir agus dúirt sé féir is maná agus ní raibh isagam go raibh mé ará míceart ar fáin na mblianta. Is déanam an iirecht like, dá meic isagam greibh sé míceart bhéin trééis ruige. Well, ní ruúg ach iirechttaí mar níléine fearfa agus sinna fág bhfuil an podchraoladh seo dhéanamh go mar táid ar fád a fálam an tamar fád agus bhíon botúna gin ach tá sé an dechar gohuiir tuis go mí de fálam gailge ó ís an óg agus tá focail le fálamthe míceart gom agus uanta tagann siad arás throwback bhí mé tafar éigen lá agus dúir mé hit mé a laga agus inis tuigim gur hit mé a lige atá ann ach caiigh sé gom ón scoil agus a gom go míceart agus bhíarman sin é sin na ceartú. Agus níor ceart géine thu. Níor ceart géine, bes stocha mátá siad má ggóhann le digfir tú ní bhacan daoine le rá bhí sinú fásach here. Ná déine sin. Ach tá an uorcail ann freisin agus chuirtar anna bhéim ar sin mar. Agus sin fuim náfuil sa bhéarla. Sin é. Agus ní fuim náfuil a gomsa ó bhaith inar ire agus mar dearn tú tá ní cinnta níor cuirc béim ar an arcáil nó níor bhaldum an arcáil a bheith hán isteach go dtí ar an ollscoil. Ach sin dúláán isteacha don bhla mór sort duling le fuimena mar sin go háire. Agus tá sé táhachtach chun an tolar a chur bhaim. Dúirt duine lom faoi láthir cáúil telefís agus radio dúirt béirleir lom just ní mála man chuí a leríonn si agus dúir mé le catá gceist agus dúirt siad focail ar an orcáileann agus just dúirt si an sin sin beganí th fór an raibh just ní sin smíanamh sin cuid an tanga le caphraú fúlam nar chur an béirleirí ag deir a focail liver a churnu beganí th fór léironn sé an tanolalas atá ann. An chéad ceiste ná go dé an nua ocail is ansalat. Cúpla ceann hahan an focail riamhheithne lom i gánaí agus an chúis go daithníon riamhheithne is tócha an ggéadal siad seo focail a tháinig níos
ón bobbal in ar ire ar líne nuair chuirc duine aithne ar gcuine eile ar líne agus ní dóilm ghfuil a bhachasáil sa bhéarla rud a haíonlumm. Tá sé anna néata. Tá sé néata agus tá sé nádúrtha agus tháinig sé ón bobbal in níos mar ar bhatha le sort barna sa tanga a líana rud a hahan go mórlam. Bhí dahan daoine go raibh sort barna ann agus bhí idir chorahan ar chéile ar lína agus mar dern tú anna néata mar héirme ach anna rúcasach mar sin héin. Gá sort an réomhachail riamh nó an sort an réimír riamh a chuir le hahanna agus i bríonn sé agus síonn si isteach in Abertí go néata agus tá an pobal á úsáid chumá rud atá gras. Agus is docha gur thosaigh daine á úsáid in an is a chéile. Níor ceapéine gur thumsí é ní gur ógríoch gur focail níise ach just greibh sé tastal agus thosaigh goir daine á úsáid as is dúma féin. Sin fér focail pobal mar focail pobal ar lína ach focail pobal. Ceann eile hahanlam ní nua ocaléach sort nua chéal ná socha scoin le gachtain le linn na pandéime gur mullach de handaine agus de chuoine greibh sort galar ar nó greibh deacratí leiseá mullach de gcuoine cocúning aanamh agus chur cocúnú ar sin ar dús agus tar nó trasla trú agus ní léon cholagam le trasla trú ach a ríist tháinig chlotharú chun cín a measc an phobal a ríist agus hahan silum gur sort greibh an pobal in ann sellh a ghlacha ar an danga agus sellh a ghlacha ar an marna sa tanga agus an bharne sin a líana iad hain agus greibh chlotharú sa tréisian san féin deire agus gur sin sort an Foclóir bhí úsáid ar thuairiscí radio agus sna meán agus eile mar sin is dócha gur de heist é sin ar an danga agus ar phobal na tanga go míid sort á agallamh agus á humpú ar mar is míonlinn agus le barnaí a líana mar sin. Agus is bhrálam fecin deir na statisticí beidir gur féidir le Kevin Scannell ceú linn le seo ach braham gúsáidm an focail chlóthar níos mó níis. Taréis na pandéime. Ní raibh sé mo chud caiinte ribh ach mar eall chlótharú dairigh mé mór leis an focail. Sin méid nua go bra. Sin bhfuil gom. So focail nó nach caiinte bechóir do roioine úsáid níos minice dar leat. Well, tá gá a lán tuis go chuirtear ceiste goine cén focail is fearla a gail agus ar an gachtain na smogil arán. Tá is bralamsa na focail neafiseach agus neamhchorabhúiseach. Ní is chuna héamh ceapan ghfuil fuim anías leis an martacha agus neafiseach de chuoine náfuil sin sais gan tácht nó trivial nó beidir innocuous nó ag mar sin agus neamhchorabhúiseach sin nonchalant agus is bralam focail nonchalant sa bhéarla chumá agus níos gom bín neafiseach an úsáid ag bríon tires go minic is na bhíonn sé tracht ar chuirsaí sport. Bhí me sé fegan ar an cuairc me an duine seo ar mána chuirsaí sport no ní cóir. Ceann na trachtarí sport is fear má bhíonn sé duine trachtreacht de TG Cahar na Cluichí Gaeilge. Tá bram ní ag mar sport agus bíon bríon tires a caiint fé cholín neafiseach nó kick neafiseach agus chun is bheith sé neafiseach. Sin is tócha do meach an coméir nimreoir nar gád ó iirecht rá bhórí anamh chun líráid a chur thart trasna. Ach gur éirigh leis éanamh. Ach gur éirigh leis éanamh. Agus bíon mála an úsáid sin. How did méid gur sé an focail sin? Dúilteach cinna le tháinig sé isteach agus tuair sé rud ag an neafiseach. Stop ghfuil comá. Ok. Is bralam an dácail sin. Tá neamh chur a bhúiseach anna ada. Tá. Agus sin bhí mé cuairteach nonchalant, ní ann de chalant. Is féile a bheith nonchalant ach ní féile a bheith chalant is focail Francais é ach chur a bhúiseach cílíonn sé mearúil nó luanacht nó gúgacht de réir an Foclóir bhig ach neamh chur a bhúiseach anias agus céanúir dúsátá é sin. Is so go bhéitá coolín neamh chur a bhúiseach a scóráil chumá ní focail é úsáid bra vinnic an aríire ach is focail é hanílam. Ar bháil leatsa bheith neamh chur a bhúiseach. Time neamh chur a bhúiseach. Saoíam go gílíonn sé cool. Cool? Ar do hábhí. Cool. Nílam neamh chur a bhúiseach. Tá tú áin cool, Cormac. Stop it tú. Ok, go bra. Agus an nach cainte is úsáidí sa tanga.
Well, it's tá cúpla ceanna go is brealam nuair is féidir nach cainte nó Gaeilge Jas thugasach sort of bhaiste nach cainte nua aimseartha sa bhéarla. So chuirgás tá gach duine tar éis an nach cainte fake it till you make it a clás agus tá sin go mór I réim líne agus déitimi sé tócha Gaeilge chnapánach chuúlánach éigeine a chur sin nabéchrá Jasach. Bí breigech go dtí go bhfuil tú échtach. Go dtíre. Commission dúr. Tá níos fearna sin what the focail here. Agus is brealam an nach cainte muna bhfuil agat ach pucán gabhar bílar an éanaig leis. Agus dar is astrachan an Jasa sin fake it till you make it. Sin rud muna bhfuil agat ach pucán gabhar bílar an éanaig leis. Ceann eile ná tis gon go léir ríist YOLO, you only live once. Agus chúla tháinig seo as béal chéadú chúla mi sé. So aine di bhreislein níos múl cead gon podchraoladh eile luúan sa tá aine podchraoladh eile suirt atá nóíocht leis an gceansa. Is bugharge. So bheor éigen is cuiinem aine caint is céin tábhar caint a bheann dúir si ní léon fócaí chluth an bháis, well is cholaí an bháis dúir si sé ní léon fócaí chluth an bháis agus bhreathas a gnám chumá a rís gur astrúcháin dása sin YOLO si sin buinteanna was de héile níos catú chud airgid ní léon fócha ar méid a bheith a chahabh agus tú sa chónra nó agus tú áthóramh. Dermiad é sin na méile a gomininic tá sé trééis ru chenacha ru an deir sin. No pacht an shroud. Tá sé spéisiú mar is minic daoine fiú den glún sin agus dar nó daoine sinna anna chuid is nach cainte I méletá acu is astracán ar an Gaeilge. Neidir an méle ná an Gaeilge hánig an ceann áirthe sin nach tá sé beganí níos station a YOLO ar rénos. Tá sé. Is málam sa níl sa séilech chuí is tit is níl seald ar gcóirtsa. Ach tá sin sach fád ach tá YOLO anna bhanúsach, níl sé filetáin achar. Agus tá sé úsáideach agus is tócha go raibh duine fuair tatú YOLO agus bheith I bhd níos mó spáis sé testáid ar de colin le líon hen fócaí ar chluth an bháis a chur an ceann deirig agus ceanna úsáidimí gomininic sa Foclóireachta agus bíon sort an siar agus a níir a bhíon ar siúil idir agarthirí an tam go léir agus an sort na dúchláin a hagan chun cín agus deirmid gomininic gur I dús na haicíide is fosa íoláis agus is fear a gánaí go háirthe sa Foclóireachta nuair bhíon na mílte ontráil le chur an agarigh duine. Má bhí an deacracht is fear a gánaí an deacracht sort a thuairisciú go luas sa phróiseas agus gan míle eile ontráil le chur an agar mí cheart. Mar sin dermid gomininic déanaí sin acíd seo a leis in isis agus ní bheith an acíd míle orníos measa I gceann bliana nó bheith ar an dul siar trí rudaí mar sin nach cainte a haíon lomsa a bhfuin le cuasa ibre go háirithe. Go deas. A bhí cean eile goibh tá sióg sa riomhre. Sióg sa chóras. Sa chóras, yeah. Sin ceam ó luas mar níine ar báil stáidm gur uí sin a tháinig sin tá méid rud éigean a choráiste rud éigean technúil go éir si go sióg sa chóras. It's frá mé. Bhíon gáin le héad rud. Agus tá an Foclóir iontach úsáideach dos na hana cainte. Is cuioinelum an céad lá caigur gabhla sa tríide go bhean, so cána seolach an Foclóir lína. Mí dhearafór gabhla sa tríide. No, tús gabhla sa tríide. Mí an ár gabhla sa tríide. Well, bhí seo leir an tairíigh agus níorh mé ro ólach mar bhí teanglann ar lína ag an buinte sin. No, níorh bhí... Cuirc teanglann ar lína ag an arachtas an gabhla sa tríide. Okay. Ach cuirc folklór.caí ar lína. Rih sin. Couple mí rih sin. Bhí pot a focail ar lína. Bhí. Ach, saoigh sin éistóirí, ní raibh an Foclóir ar lína. Well, chuig an bharrta gine tríd an ollscoil gan na Foclóir ar lína. Scriblam. Sin bhá bhéidir gur thug sé ar sin amar in Gaeilge heala bhú. Ach tá sé is cuioinelum gur bhí mé gobar macála ag an am agus bhí Marcus McNeil mar bhasagum agus bhí astracán wem I go rud cinnte start sé bhfuil téir an Foclóir agus haspáin sé domé agus chuir séisteach ná éigen I méle agus fuair sé ná eile bhíag freigartó ach bhí dúchasach agus ceap mé gur dríocht amachgus amach é seo. Athíocht a héal á bhain. Sinné.
So tá I ré organ an áisina inis inar ire. Tá is tógad tá ahrú as éan tá ar cuasaí le déimlíonna nuas tá fiúna aber na chuid fuime agus tá na chuid ghramadaí agus an drí ghramadaí agus tá glór agus golóir síomhan eile tá gaois seán agus tá corpus sound tá corpus úntaach chuir le chéalaigh ag for an fiontar agus gaois agus tá aberrán i goláis na tríóide agus tá na háisnear lína agus cumáile sin tá coid an Gaeilge anna chud an háis na mór béarla chumá rud tagad as mar sin is féile daoine Twitter úsáid as Gaeilge is féile daoine WhatsApp nó Gmail úsáid as Gaeilge chumá mar sin Gmail cé astrogation Kevin Scannell agus coppla duine eile Dar benam ach tá in ar ire go bhfuil sort I gcomparáid le golóir or tangacha mionlathe eile táid ó héh áisina agus eile táid sort of bhd chun tosaigh ar roint facha agus ar roint bhd chun tosaigh ar roint tangacha tá bhd níos móna an Gaeilge chumá rud a tagad as. Cén fámas tú? Is dócha tá coppla duine eisceach tú lán ar an gédul sios tá leheadí Kevin Scannell, Michael McCura daine úntacha sort gúil an dá chuid is dócha gúil an taobh technúil acha ach gúil an taobh tangannacha chumá reincásna bíon ceanmháin nó an ceann eile duine ach táir an gúil golóir daine gcuine gúil an dáhéamh sannacha til chumá tá golóir obair dheonach dainte ag daine ar na Tionscadail sin chumá agus til an phobal sort saineolaithe a chur fáil dá le héad choiríonn sin go mór agus is tócha an dárad san agus tá choiríonn an teirigid chumá tá Fhoras na Gaeilge má dearm héine tar éis golóir acfaní a chur dro cuasaí Foclóireachta agus terma.caí chur a gas chumá tá an cuiste termíochta ríist daoine deonacha den gcuid is mó tar éis golóir le obair dhéanamh le termí nua ceappa le 5 bliana nuas in ar ire coppla ceanródaí sa réimse sin chumá aber don le bhréáin agus fidelman í galachóir agus dar nóid na daine tan fé láthair donnacha Ocránín agus Jenny ní bhhéileáin. An mí nóid tú just go gasta an cuiste termíochta cadíonn siad bulann siad or sa bhí? Yeah, so an cuiste termíochta tá beirt fostathe go lán aimsere ag an cuiste termíochta donnacha Ocránín agus Jenny ní bhhéileáin ach tá cuiste ann chumá cuiste Jonach daine Jonacha saineolaithe ó gach réimse den tail sin iriseoirí agus astrathóirí agus agarthóirí daine tá methir scor léachtóirí so daine ó gach sort réimse den tail a hagan le chéile uair sa bhí chun termí nua atá rééis teachta dreis sa bhéirle den gud is mó ach danga eile chumá a phlé agus spéana amach agus a cheappa ar deirean ó sort terma a bhula don bobbal agus bíon tora a go dibre le fáil ar terma.caí mar sin sampla eile den sort den obair a dhéanaan daine agus bíon thorán ibre ag eisle sin bulann siad le chéile ar an géad luan de gach mí agus is crinú lé a bhíon ann agus bíon na crunethe díon agus bíon siad i brethir an ábhar is tócha bíon dearan go bíon cuidanna na crunethe tar gomá chomá a bhíon termí technúil na dúchlánacha ann. Agus féidir le daoine termí a heol isteach freisin? Is féidir termí ag Fhoras na Gaeilge.caí mas hagan rud éigen a níos i do chuid cainte nó má nach bhfuil wet mar hampla. Is féidir le termí a írí orthú nach féidir le. Is féidir, má tá agus multi a chur isteach. Go dtír is féidir má hagan aber má tá spéisiigh duine sa chluíocht riomhare agus má hagan rud éigen a níos ar líne nachfuil éon term Gaeilge a got dó is féidir iiritas a chur isteach agus cumála sin in éanach leis an iiritas is féidir le do bhla héine inmh chumá agus cuirfidh an móla sin nó an tíirtas san ar an gláir don géad chruinú eile agus tuis go bléigh saineolaithe le a cheist agus go móilfar rud éigen ar deire. Goúnta ar fad. Céim fág mar caiim fi sin just céim fág sé go úntaach fi mé chuna ceiste sinart. Well i chéad ceiste eile ná bhfuil éon bhíhiisctí ann bhhaile a chur ina gceart. Is ó ghfuil rud a hagan a níos go minic go háirthe meas go fála mórí ní honan neamh chaidánach agus mícheart. Abaríise.
Ní honan neamhchaidánach agus mí cheart. So bíon sort cíimse seo go minic measc fálamóirí go míon daoine buairthe má bhíon leagan cainte aá nó má bhíon rud éigean sa cainte aá náfuil sa chaidán nó náfuil a bhoclóirí gáinil brahan daoine áil tá sin mí cheart agus tá gailge an duine eile ceart ach tá mo gailge sa mí cheart. Agus ní hinan cás in éair an rudtá gceist leis an gaidán ná tror don scríóireacht agus tror ag réim réúnta áard chomá mar sin don scríóireacht tá beganing níos acadúla nó níos formáta cinnte agus bíon daine á géasa héin mar eolar sort rudí a cheapan siad gur butúníad ach nach butúníad in éair agus sampla agus luigh tusa an ácéil ar bail agus an ihar ulra Táim si go mórmhach leis na tréáilí chaimrá riomhfostanna agus bíon daine sort céasta ará le níl riomhfostanna ceart caiim mé riomhfuist ará má bhí me caiinte nó má bhí scríomh agus ní léon aib le gailge neamh chaidánach agus níl si mí ceart tá si có ceart le héanaar deile ach dúireach tá fuirim ar le den tanga atá rúnach don reachtaíocht agus den scríóireacht uamáilta agus ní dóilm gur corgamach éon agallamh orin gailge lasmo den droir sin a úsáid nó scríomh nó a bheith inar mélagan. Taróis sin le go leor daoine tá ceappa mar le daoine ó gachsáis cúra ceapan go déon anna chuid daoine trí féis go bhíonn siad rohmhórtha faoin gaiidán. Fiú ag taithna go mar chuoine as an ghailteacht agus tréistóh freistal ar an ollscoil gaibh siad dul bháile sa rá lena dismathirí tá sin mí ceart agus an sin nuair siad níos mó ólas ar canúintí agus chud bhí ceadathe bhí dul bháile rá actually mám tá sin anna hever tuairtiladum a sin ríis. Is tócha dá bhéad gailge atá ag duine se luamhíonn siad bortha féin gaiidán ar lí. A chun sin níl mé chun dul seach go bell chunín. Ok, an lead is mó atá agat I déobh agallamh na Gaeilge. An rud is mó chairí glumsa agus cuilam go má dul dro scrúdú cainte Frankise na hardteiste. An rud is mó a chairí glumsa ná sort running commentary a dhéanamh ar mahéal sa tanga a bhí á fálam agam. Mar sin sna míana dridum a dro an scrúdathe sin éon rud a bhí a dhéanamh agam bhí sort im an trachtreachta im cheann as Frankis agus chairigh sin go mórlam agus mollam fiú de bhicléin an éis mollam de chuoine é sin dhéanamh sort an chuige chur I de aganna got mar réamh chocrú is tócha agus péir de bhíonar siúlagat den chuirsíos ar as chuige. Céis chuirsíos a bheith anis tá mé scuba? Má bhíon sohí an ní agat den chuirsíos ar sin as chuige I de ceann agat aber tá mé áhíú do gine gan eile ach ní gá dhéanamh ásáir agus ní cheart óigéin thu má dhéanam tú mar sinna. Dír le feicáil an bhfuil na focail got agus clachta dhéanamh ar líon na barnaí. Rud eile a chairigh go mórlamsa ná sort más féidir bí a géisteach le caintóirí maithe bí I ggóúidir caintóirí atá níos fearna thu agus tuigim ní bhíon sort tá dear a gormsa tá ag obair in áit goil cuid na caintóirí fear sa tír ag obairán ach is féidir taachtar ar chaintóirí úntacha ar radioúna Gaeltachta ar TG Cahir is féidir bheith géisteach le sort tá agus rá na gaintóirí agus tá glórásin ar YouTube inis so is fiú bheith géisteach le caintóirí maithe nó más féidir bheith ggóúidir caintóirí atá níos fearnathu is stoilm go gurn sin feabhas agus ní is stoilm go gurn sin feabhas ar gine sa sport fiú bí gimmert le himráí atá níos fearnathu agus tuí feabhasart ach de chuirsaí tanga ceapas héin ar aonas gur cabhrú sin go mórlam bheith sort timplathe nó I dímpelacht caintóirí maithe. Déanaí tú sin agus baitú gcóí timpplair chuoine níos fearna tú ach tuí an lá chuirmic nach bhain na daoine sin ann agus an sin gadí henas tú. I mór de réim an sin. Éisteach le podchraoladh I Fáilte focha istócha. Díal. Tá sé sin gohíntaach agus dochas mar féidir le bheith obairnát mar seo go bhfuil dís freistalir imachtaí pobail tá sé tábhacht go bheith measc daoine sa bhíorhéil agus tú úsáid na tanga. Ní is gom céhhéadúir tá daoine trééis tachlam is ráig I méle
I'm learning Irish and it's going really well agus tá sé mí an féin well should yes like came fog with the glad melum Tá sin fear sort clachta gan náir chumá le sin agus is tócha sin an rud a bhí fi geiste gom nuair bhíon sort an running commentary i de ceann agat is féidir clachta gan náir dhéanamh i de ceann hain dar rire sort na botú an goléir dhéanamh agus mar derm na barnaí a líana ach mar derm tú is tócha nach bhfuil sort ní léon dó lás nó ní léon sort ní le háú ann ach an tanga úsáid le daine eile. Fiú inis tam se I mún an fudcréalta seo agus ba mé léir le saineolaithe iontacha ach le tais go féin bhí se ag gobar san Foclóir bhí daoine ortha ríthe na Foclóireachta a bheith tuachta seach agus bhéin scebhlethe leirte an gcuin leat le cosú le áháin agus dúir tú le cíar chatta ceir leat le daoine iad le céimán ag mín tú leir ina ddímpel ach bhí an agla ar an botúna aanamh ach inéis is dócha gohfuil mé trééis fálam le gnéanam aníart dem a chud Gaeilge. Cínte déanaí mé botún ach sin an saoil agus bugí mé aráig agus ní héon is meas é. Ach tá sé dachar a bheith le mar chuna fásta ag déanana botún i do chud caiinte le ní mála é. Tá sin fearstócha ach mas muoíonn tú má dhéanaan duine botún os de cháir ní bhíon tosa a gceartú le is cum leat. Mar sin agus is cum le daine eile má dhéanaan tosa botún nó má dhéanamse istócha sin agus dá luithe éigen duine sin seas fearr istócha ní réine chun brethúna sí ana bhart má dhéanaan tú botún agus tá cinnte ghfuilm se tar éis míle ceannaí ana bh churmar an tafaidse ar siúil le is cuma. Is tócha nachhfuil tar sin botún It's cuma, Thuing €10 dún duna tá an botúna aimim si. Ná bhí chuirtweitna seach a ceartú mo chuig Gaeilge lebardul. Rud eile bhhala me lua ná Rosnarún a chuirde tá mé gafa chuimé siir agus thosa mé breanú Rosnarún ón tús ní ag nó sé agus tá scot na gaiintóirí ann agus fáin tú blaise dus na canhaintí agsúla nachna caiinte nua bíonn se farír níl fohéadal in Gaeilge ar fáil don na strahanna sin ach tá bhd ag an anspéisiú féin méle eiscint fágin mar siúlé mar tá cúpla character Seamus mar hapla atá níos gom dus sé ro dhíomhrúil an gginál Gaeilge bhfuil cleachta gom leis agus tá sin níos fardom sa fechan ar méle agus mé géisteach leis agus an sin bí in an éibrúach chatáráige ach ar lí tá sé ar nósa bheith ag cuairteach na hana caiinte san Foclóir mar fecum na caiinte i méle agus cloisiom an Gaeilge a ranig siad le dul leis so bíonn sé anúsáideach tá sé ar fra a ceir frí láir agus tá mé grú fecin ar Gach episód riamh. Agus táid tagí héag an ceist dhearnach an bhfuil éon rud eile ar bhil sará Cormac. Sort éon gó eile. Is well rud tangan eile is tócha is trúlam ghfuil an tuisiil garmach fáilmhais. Cén fá a Cormac fá? Well chéire tuigim ghfuil sort feachtas ar bun go théananig chun sort an garmach a chuineáil beo agus is mór gon goléir sin ach is cuid den tanga í sort a bhíonna caiinteoirí maithe agus ní dóim gur éon sort dúláán ró mhór é úsáid ach an irid agus is trúlam tá sé tug fin agam i riamhfostanna agus sa chaint is anmh bhí a léamh litreacha ach riamhfostanna agus a chaint gur gúil si a fáilmhais nó gúil sé a fáilmhais go scríomh daoine Hi Cormac ag riamhfost nó cé Cormac bhfuil tú caiinfaí níl tú a caiin lumsa nó bheith an garmach agus á go ach ní sort níor ar bhaith le cáine dhéanamh ar ghuiinear beth ach is tócha gur jaaslam sort an garmach a chuineáil beo más féidir. Is dóilm gohfuil na rudí seo anspéisiúil mar dar nóí le déadtha breanúir chu mar cuid an ghramadaach aber ach ina riire is cuid den chuí a míimiid a breanú ar an saoil atá an tú gnúsádan tú an garmach agus tú a caiint le duine agus tá cinál formáach de gceist leis nó go nachníonn tú gúil tú a caiint leis an duine ach
tá sé anspéisial is cuilam a bheith in Vietnam agus bhí ana gom ghruine as an tír agus hiig méid cád a banam agus bhí méid úsáid a anam ach níor chasí timppel agus an sin dúirt a cara a bhí in agallamh mars tonal language é agus dúirt sé ó caiitú ar mar seo agus dúirt sé agus an sin caspa goine timppel ag ví a smíanamh like sa sean leihananta Tá mefa caiint na duine dar benam Seamus agus den airtha Seamus like an gapach sé gabh sé anna at nach rá a héimiis like an caiintóir éontsean gailge sin Sinné, béidir nach gona freigar na ceiste sinna go agus tá sin cearcúir just an cinál rud a réhanlam agus mé lísa leabhair spéisiúil Tá sé like just tá sé ar nós nuair nach núsádan duine an tiisiil gineadach agus ní higann tú catá rá acu Tuis nachfuil na focail sa rucht ceart so nadidir chuna a bhreathach sé an caiintóir sin nuair nach méid an tanm sa rucht ceart. Ach tá ceiste eile a gommart agus stoch nach an freigar seo gotá chéir ach tá mé a chahabh amachchan sin. Cén fá nach goil lítar anamach an naán? Le cén fá gan antar dailt? Be gur ceist chur saineolaithe ag an eile mar sin. Ní méid a ceapa go bheith sin sort a cheabháin seachas a cheabháin. Se? nó nílas gom. Níos go bhfuil mé sásta nó míhasta faoi agus bralam nach gada mé agus go mé leisciúil. Tá cinnte go méid saineolaithe 1,000 uair níos uilte ná mé ar an podchraoladh seo a bheith an ann cheisisin agart riviera na sreathe. Seans go dteach siad cúm ar Twitter fiú. Cuireann cheisisin ar Gach duine. Agus féach céibhéad freigra céibhéad freigra ceart. Nílam sé chun íireachtaí anamh freigra thuirt a déit go bheith mí ceart. Tá bronar mas an gceiste chuir fiú ag bhí mé smíanamh fér le tamla nuas agus hasú mé anamh. An bhfuil éon eile Ní dáide mé. Well, gur mí amach go bhí sin ar aus ar fad tá mé cinnta goach sé chun lasa na néistóí. Bhína goibh What the Foclóir lumsa Ciara Ní É. Má tá ceist ar biffuing Gaeilge ag dó na geirbe agat, féidir tú teagháil aanamh lumsa ar na meán hóisialta ag Ciara, agus déanaí mé cinnta é chur ar ghuine des na síhíní sevre. Buchas mór ríis le first na Gaeilge agus leis An Foclóir Nua Béarla-Gaeilge as an uiriocht. Míle buchas leis an gceoltóir siomha as an track right from the start atá mar cheol ahantais an chlóir. Buchas ó chrí le má hí sa chathíir an tachtain seo Cormac Breathnach, leis an inaltóir fuma an seo is Studio Radio an Lifa, Fergal Sachs, agus buchas mór libse a éistóí. Ná déananig dearmid, is fear Gaeilge cliste ná Gaeilge bhriste.